ndikuoneseni msika wa kunoko kuti umakhala wa mtundu wanji. Nthawi inoyi ndi madzulo, of course anthu ambiri amabwera kunoko masana. Msika huu zina yake ndi Luyu Shichan. Luyu Shichan ndiye zili ngati ndalowa mlimbi, zili ngati kulowa mlimbi. So here we go. Tiyamba kugula somba. Tiyambe kugula somba. Somba is a must. Chifukwa choti ndakhala yatali ndisanadye somba. Koma baba ndikudusa kai mu fruit section. Tibweraso kunoko amaloleza njinga kulowa, which is crazy. Okay. Ndifuna ndigule kai nsomba. Ndikagula nsomba, masamba. Kagula masamba. Then we'll go to Nyama pang'ono. All right. Ndikukhala ngati panopa ndi season ya holiday. Nde anthu ambiri akugula these crabs. I'm not looking for crabs. I'm looking for somba. Imene amati chani pompano. Somba imene amati pompano. Imene. There it is. Chega. Na kewo yiga. Kewo yiga. Kewo chega. So kunongo amagulisa by half kilo. And then paja kunongo kambe change to 39 39好 39 All right. So that was 39 for that fish. So all this fish. So this is 39 for that fish. The yago ocean, and the ocean yake makaya kutali kwambiri osati super fupi. And then makonda ito makonda ito 这个多少钱？20啊，给我1斤。哪两种啊？会吗？不要大的。好了。就是那只小，这15人，这20人。是不愿意收。不愿意收的不收，我就是。然后那会儿那个收这么一会儿3年，原干别放。怎么看不到？40块钱的。我看看。40块08毛。看这一周中的30.那个27。And then next up, divide as far as seafood is concerned, the material for many bobo. Zinazi cinemazifila here. Okay, up next, let's try out some protein. The ambindi protein maybe. 你好。这个。这块行。不肥了，不瘦了。在这种的。这个吧。就这块。后边那个。后边木的。So this is pork and 15块9。好，16块钱吧。As you can see. This is 16. As you can see, in Kumba, China, it's the cheapest you can get. In fact, Kunogo, Shiliwa. 16。它都不是16。17嘛。16块7，16。16，我是老客户啊。天天来。你是老客户啦。老客户啊，天天来。对，真是真的。好。微信收款16块钱。好，谢谢。谢谢哈。And then pork, bangono.
And then what I like the mbuzi. Imena lejana kodo yang raw. Makonda tuwe. Makonda mbuzi chifajoti kewo ma panchin. So my offers I'm a pig halfway. 今天叫你的。8件。半斤可以，半斤可以。那毛佛子I'm a pig halfway。24可以吧？24。20可以。还有什么？有点肉。看一下。要哪个？3克。给我。上的。这个呢？这个是哪？这是肥的的。肥的，有2克。放一下，我看一下。看这个这。有2克。可以。这儿。有哪边？长的。有2克。你可以给我拆开一下。可以。小菜。对。69。69 ，OK。是多少钱吧？哈。Okay, so imene di chani di 60. Okay, imene ndi mbuzi. Ndimakonda mbuzi chifukwa choti zimachokera kutali kwina kwake kuti kuli uzu okhaokha ndi ma contaminants at least amakhala ochepa. Ndiye ndi imeneyoyo. So that is 60. You can see kuti ngati ku China kunoko ngati uli munthu wa nzeru zako uzingodya nkhumba chifukwa choti nkhumba iyi inali 16 koma chifukwa choti iyi ndi mbuzi kunoko ndi chani ndi 60. So nkhumba ndiyo dulirako pang'ono. And then tikachoka pamene popo tiyambe kusakasaka masamba, tomato ndi zina zoteya. Then mmene tikuchitira kunoko kuti ane ku Luyu Shichang. Uwu ndi uwende. And ndinayankhula koso katime kenake kunena kuti kunoko ukakhala kuti ukujambula or ukanyamula kamera, nobody cares. Iwo samakhala kuti ali akupanga live stream and all that. And要这个没？要不要？不要。不要了。Atawupasa zaulele, atawupasa yaulele, koma I'm not in the mood.怎样先不要？不要。19。
就不是20了。啊？羊杂20付了哈。20付，一共多少？一个人是69，89啊。啊？89。89？啊，没给。啊。羊杂是20，再付20就行了。20，啊。All right, now that we have that in the bag, gule gaye masamba. Kuti gule masamba ndienda gaye mpaka nachakomaliza kwe. One thing I like ndi kwa kilini. Koma apart from kilini, criticism ya antena imena manena kumisika ngati ndiyoti anthu wakuti apange preserve ujeni yawo masamba awo nthawi zina amagwiritsa ntchito ma chemicals ndezi means nthawi zina zimakhala zoyipa. I'll need some salad so I can use this. 支付宝到账5元，顾客已享受会员价优惠。And then some salad, and then this is Japanese. Amati shiro negi. Ubino ake ndoti shiro negi yo sakhala ngati chana. Sakhala ngati the common onions. Samakhala kumayo. So we do some pepper. Ena ndi owawa, ena ndi ongo komisira jana ngini. Iga jagama. Okay, we put that there. And then what else? We need some real onions. Ni chugo ni liya? 哪一年5年前。5年前，你去你那里干嘛？我主要搁那开公司，我去给他。那为什么回来？太热了。太热。扛不了。好。So this guy is saying he's been to Nigeria. 我在阿布贾。我是南非的。南非。So this guy is telling me that he's been to Nigeria. He went to Abuja. Kamfana ka simple na ka gulisa tomato auzi anapitako ku Nigeria. 在那待了1年在非洲。啊。阿布贾。他是南非。你跟他一起去吗？一起去。哎，那为什么回来了？我太热了，太热了。阿布贾，你离阿布贾多远？他南非，很远。对，我们的国家没有那么热啊。南非没有热。我们的国家没有那么热。Ndiye kunongo akakufunsa kuti iweyo kwanu ndikuti kwe timakonda kuyankha kuti South Africa chifukwa choti ukanena kuti Malawi samayidziwa umakhala madolo ena kuti amadziwa zinthu ukanena kuti ineyo ndinawo ku South Africa amafunsa kuti South Africa kutiko ndi umadziwa zoti adawa amatha chani geography then you can say the extra otherwise umangonena kuti ndinawo ku South Africa. Ndiso akuti awiri wasewa anapitako kujana ku Nigeria. 你家再加18块5。25号5。20块5再给我。我拿大蒜。36块5加5块。
这个是可以的。Another thing is that you China. Ukafuna majumbo. Ukafuna majumbo 10,000. Aku pasa majumbo 10,000. Ah, tete. Ukafuna majumbo 10,000. Aku pasa majumbo 10,000. Za plastic janjani alibe nazi. Ye gong toa shao? 48。然后还有。啊，谢谢。谢谢。55。看一下，再给几？这好的，不是不是。太多了，我自己一般吧。这一半吧。行。And you notice good zombie kunoko zina hawa ndio ndi cabbage. Ndio ndi good 小白菜，and then good cabbage 有，and then good 有，and then 81给80了。多少？80，81要80。80. OK， 那kunoko 就700ndi jana ndi 再加这个吧。700ndi masamba. Kunoko ene yake no wonder. Amango dia masamba ndi kuika ko flavor ya nyama pang'ono. Ifa joti kunoko pork ndi masamba ndi ndizochipa kwambiri. 再要2，再要白菜。不要。一公呢？别的。不用。一公多少？93。93。这个也不要哈，不要，收到了。All right. So that was 90. It is cheaper than somba than the sausage. The sese kunoko cheap ngalu kufuna kubanga survive pa China pano. Just get pork ndijana ndi masamba ubanga survive ndipo it's cheaper than kumalawi ko. It's cheaper than kumalawi ko. And 打招呼看妹妹。我那个我不，那个多少钱？多少钱？7块，给我一下。看一下。1、2、3，好了。这个很丑啊。5块钱。So that's just 5. So that's just 5. Nde ukamaliza pamene ambapo ndikuti watani wamaliza. Next up, that's enough. That's enough. Ndekuti pamene potamaliza. So tapangaza somba, tapangaza masamba, and then that's enough. Next up, finally done. Si tani taxi. Leo waja kunoko Uber kulibe. Masa balibe zori alibalanke.
老火腿，好吃不贵，欢迎品尝。本店有正宗东北新疆烤鹅、菜鸡红肠、锅包肉、干炸肉段、干炸里、手酥肉。Okay, chimene chimaopsa kunkhani ya chakudya ku China ndi ma chemicals basi. Kuli madole nake kuti apange preserve masamba aja kuti asafike mawa. Amayuza ma chemicals ena ake kuti ovuta woti atakukupha munthu. Ndiye chakudya chochipa komano kuti akuchilima kuti akuchilima kuti nkhumba kodi zikulimidwa kutiko. It's always in the back of your mind kuti ukamakhala pamalo food security, food safety, not security. Food safety konoko is the biggest threat. Otherwise ndikwina kwake kuti kuli chani kuli chakudya chochipa masamba umachita kutopa kuti lero ndidya masamba mtundu wanje. So ndi imene yoyo andi ndine mota mbaya lero ndinakutengerani kutani Kumsika. Bye. Ndi timaitana chani timaitana taxi chonchi ndekuti awapo ndikuziwa zoti afika in 2 minutes. Africa in 2 minutes, which is really good. Which is really good. Kanga de Montreal figure that out. There we go there.有没有海鲜？有一点点。海鲜不行。不行。好。取消了吧。Ada aku disangka nih jamu di Fajr Jane. Dan nyamula seafood. Dari bangke kans. Disangka nih jamu di Fajr dan nyamula seafood. Then di bangke cancel trip and then pass a bad review corpse. Ndiko yamba kukani dua di taxi.